申し訳ありません。このようにたくさんの方にお集まりをいただきまして、本当にありがとうございます。私はですね、この未来の水と公共サービス、このイベントの、司会といいますか、基調定期者といいますか、もろもろ何かしらを仰せ使っております、水情報センター、ここの主催グループの一つでございますけれども、水情報センターの辻谷と申します。どうぞよろしくお願いいたします。参加された皆さん方、うすうす感じられておるかと思いますが、もろもろ準備不足等々もあってですね、この周辺、ドタバタとしておりましたらですね、大変申し訳ございません。会の中身はですね、ちゃんとしっかりとしたものをしつらえたつもりではございますけれども、何せ、こういった取り組みがですね、初の試みといいますか、新しいチャレンジもあってですね、最初にこういう言い訳をさせていただきたいというふうに思っています。お許しを願いたいというふうに思っています。で、準備不足も含めて、なぜこの時期、このタイミングでこういったイベントをやるのかということについて、少し皆さん方と共有をさせていただきたいと思っています。今、193回通常国会、国政の場ではですね、PFI 法の改正であるとか、はたまた15年ぶりぐらいになりましょうか、16年ぶりぐらいになりましょうか、水道法の一部の改正とか、私たちのいわゆる公共インフラ、水道に関わる大きな転換点、緊迫した状況とまでは大きな声では言いませんけれども、そういった状況がですね、実はこのタイミング、この時期にですね、今あるんだということを私たちは思っています。で、そんな中でですね、本当のことはどこにあるのかなというようなことを常々日頃行動を共にしている皆さん方とですね、共有をしている中で、じゃあみんなで共有できる場所を作ってみようよということで、セットをさせていただいたのがですね、この未来の水と公共サービスというこのイベントで、ございます。みんなで本当のことを知りましょうよというふうな立ち位置が、まずはその最初の取っかかりフックになっているということについて、共有をしていただきたいというふうに思っています。で、今日のメニューにつきましてはですね、もろもろお配りをした資料の未来の水と公共サービス、この資料の一番めくっていただいたプログラムというところに記載をさせていただいております。内容そのものはですね、実は非常に贅沢な内容で、もはやこれが無料でいいのかという声も、一方ではあったりしてですね、内心僕もいくばくかのお金を取りたいというふうに思いながらもですね、皆さんが参加しやすい構造が欲しいなということと、賛同をいただいておる各団体グループ含めてですね、みんなで協力をし合ってお金を出し合ったりとかですね、こういう中でなんとかできるんではないかというふうなトランプタウンの川残用の中でですね、お金の計算をしつつですね、こういった場所で、イベントを行わせていただきたいというふうに思っています。で、その内容なんですけれども、この公共インフラについて、まずみんなで何を共有しようかいなと、こんなことを思う中ではですね、まず最初に、僕がこんだけだらだら喋った後にですね、講演1としまして、国連大学上級副学長でございます沖大観先生の方からですね、まずは国連の持続可能な開発目標、いわゆる SDGs ですね、それの目標の6点目、6番目にあります水と衛生に焦点を定めていただいて、今世界で水を取り巻く状況、何が起こっているのかとか、水がどういう位置にあるのかとか、こういったことをこの場で皆さん方で一緒に共有をさせていただきたいというふうに思っています。で、引き続いて講演の2としまして、
当時フランスのパリ市において、副市長、そして水道局長を経験をされですね、いわゆる2010年の水道再公営化、これをど真ん中で、成し遂げられました、アンル・ストラさん、彼女にですね、その当時、再公営化のプロセスの中にあっては、一体何が起こってたんだということを、本人の口からこういうオフィシャルの場面で聞こうじゃないか、こういうことを用意をさせていただきました。このお二人からですね、世界の水、そして、運営形態にも関わりますパリ、世界の水ですね、こういったことを共有をしながら、皆さん方に少しこの水道公共サービスについて考えていただきたいと思っています。でその後、トークセッションというふうな形で、3時20分から、ここの資料にも記載をさせていただいておりますけれども、トランスナショナル研究所というオランダに本拠を置く NGO でございますけれども、そこの岸本聡子さんという方にですね、司会の進行をお願いをしてですね、で講演1、講演2でお話をいただいた沖大館先生、そしてアンル・ストラさんにも参加をいただいて、それから衆議院議員の森山博之さん、立憲民主党でございますけれども、彼にも参加をいただいて、それぞれの知見で、それぞれのスタンス、立場で、トークセッションを行っていただきたいなと、こんなふうに思っています。で、今日皆さん方にお配りをした資料の中に、質問をする、質問があったら書いてくださいねという用紙を同封をさせていただいているかと思います。皆さん方の素朴な疑問であったり、テクニカルな疑問でも構いません。それぞれご記載をいただいて、講演2が終了した段階で受付の方に持って行っていただけたらありがたいと思います。そしてその質問の中のいくつかをですね、トークセッションの中で抽出をさせていただいて、会場からこういう質問が出てるけど、皆さん方はそれぞれの立場でどう思いますかというようなことでもって、このトークセッションを充実を図っていきたいというふうに思っています。そういう立て付けで、今日のイベントを進めさせていただきたいというふうに思っています。冒頭申し上げたように、今、国会で、水道法なり PFI 法、少し緊迫した状況になっているのかなという状況にあって、この資料集の中にも若干資料を付けさせていただいておりますが、またこれもお持ち帰りいただいた後にですね、少し読んでいただければありがたいなというふうに思っているところでございます。こういうイベントに皆さん方、休日お休みの中、駆けつけていただいてですね、このようにたくさんの皆さん方と共有ができるということで、本当に嬉しく思っています。この今日の時間をですね、できたら皆さん方、ドキドキワクワクするような時間も、司会進行がつたなくてドキドキワクワクするというのはまた別で、中身としてね、ドキドキワクワクできるような内容で進めさせていただきたいというふうに思っていますので、どうぞよろしくお願いをしたいと思っています。で、少し事務連絡になりますけれども、このヘッドセット、今日はアンル・ストラさんが来ていただいております。フランス語でお話をしていただくというふうなことで、通訳の方にも来ていただいておりまして、このヘッドセット、今持ってないよという方がおられればですね、講演1の沖先生の講演が終わりましたら、休憩時間がありますので、その時に取りに行っていただきたいと思います。使用方法はもう至って簡単かというふうに思っています。この赤いボタンを押していただければ、スイッチが入る、これは多分耳にかけるやつだと思います。でその上で、チャンネル1が日本語、チャンネル2がフランス語というようなことになっていますから、アンル・ストラさんの講演の時に、それから、トークセッションの時は逐次になるかな。活用いただければありがたいというふうに思っています。それから今日イベントが終わりましたら、これ必ず返してください。もうお金のことを言って申し訳ないですけど、これ1台なくすと2万円取られますから絶対に返してくださいね。それだけはよろしくお願いをいたします。最後にカバンの中も検査するぐらい探しますからね、なかったら
そういうことを冗談としながら、そういう事務連絡も聞きおいてください。それから最後に、この資料の中に、報告、DVD の資料、報告書の当日購入申し込み用紙というブルーのA6 サイズの紙を同封させていただいております。先ほど申し上げましたように、このイベント、まあまあお金がかかっておりますから、ぜひともこの資料をご購入をいただいてですね、この取り組みの足しにさせていただきたいというふうに思いますし、当然内容はですね、それぞれ地域の皆さん方、職場の皆さん方、家族、ぜひとも共有していただきたい内容になろうかというふうに思っていますから、そういった意味でもかけるなしでですね、この報告 DVD をご購入いただければありがたいと思っていますから、これまた今日のイベントの終了時にですね、受付の方にですね、このお名前とご住所、そして、代金をお支払いいただければありがたいというふうに思っています。こういう事務連絡を通してですね、本日皆さん方と共にこの未来の水と公共サービス、これを共有をしてですね、明日から少し蛇口の向こうを考えてみようかなというふうな気持ちになっていただけたらありがたいというふうに思っておりますので、本日どうぞよろしくお願いいたします。ありがとうございます。ということで、カウントにまだ僕がしゃべるんですけれども、進行に入らせていただきたいと思います。プログラムで言いますところの公演1でございます。まずは公演1としまして、国連大学上級副学長、東京大学の先生でもございます、沖大観先生の方からですね、SDGs の紹介なり、世界の水を中心にですね、お話をいただきたいと思います。水と SDGs、その展望ということで、資料集19ページに添付をしております。ということで、沖先生、ドタバタでございますが、どうぞよろしくお願いいたします。皆さん、こんにちは。どういう方が集まるのか、分からなかったので、準備がもしかするとプロの方がかなり多いとお見受けするので、物足りないかもしれませんが、ご容赦ください。今ご紹介預かりました通り、東大で、土木の水をやっている沖と申します。また今、国連大の方では上級副学長ということで、世界平和のために日々頑張ってるんですけれども、国連大学は国連の、シンクタンクとして、加盟国が、喫緊に課題とする、問題についてレポートを、国連事務総長に挙げるというのが仕事のシンクタンクですが、学生さんも少しそういうところで働いています。で私のことをご承知の沖の方は、沖は水道事業を知らないんじゃないかと思ってらっしゃると思うんですが、その通りです。その通りなので、なんで今日ここでお話しするかというと、多分ですね、水制度改革議員連盟というのがあって、そこが水循環基本法というのを、もう4年前になるんですかね、制定されました。でそのフォローアップ委員会というところで、水循環基本法の理念が、きちんと、政府の施策に反映されていくようにという、フォローアップ委員会というのがあります。そこには座長を設かっています。今お話になった杉谷さんや本日お見えの中、何名かの方と一緒にですね、議員さんたちに、水循環基本法、こういうところ大事で、もっと政府が施策やるといいんじゃないかということをお話しし、そして、政府内閣府にできてます、水循環政策本部というところと一緒になって、なんとか水循環の大事さ、つまり水には水道だけではなくて、その水源から、海に行くまで、その途中で我々人間が水を使わせてもらってるわけですが、それをきちんとより良くして後世に伝えていこうというような、ことをボランティアでやってるわけなんです。無償ボランティアでやってるわけなんですが、そういう、こともあって、今日は水と SDGs ということでお話しさせていただきます。で、ご存知の方はご存知の通りなんですけれども、ポインターはどこですか？これか。はい。これもだいぶ前の資料になりますけれども、横軸はですね、明治の初めから2000年ぐらいまでの日本におけるこれらの発生数や、水系感染症の患者の数というのがこの棒グラフになります。でそれに対して、
そしてまたこちらがですね、なんと、乳児の死亡率、乳児というのは 1歳未満の、お子さんですので、1歳になる前に死んじゃう赤ちゃんがどのぐらいいたかという数字なんですが、こちらがこちらになりまして、100万人中20万人ぐらい、1921年ぐらいにいたんですね。これ1914年ぐらいがピークですかね。その頃には100万人中20万人ですが、5人に1人の赤ん坊が1歳になるまで亡くなってた。日本も100年前はそういう世の中があった。それに対して、水道が、普及していって、ほぼ 100% の普及率になったわけですけれども、それに伴って生まれて1歳になる前に亡くなる子どもがぐっと減って、近年の日本で 0.2%、500人に1人ですから、今生まれた赤ちゃんが、せっかく生まれてきたのに1歳まで亡くなる、非常に悲しいですね。悲しくなかったとは言わないですが、100年前は5人に1人平均ですよ、亡くなったということで、そういう意味では私の曽祖父ぐらいの世代っていうのはもう兄弟が10人近くいて、元気な人だけ生き残って、だから今の老人元気なんじゃないかと思ってるんですけども、DVD になるのまずいですね、そういう世の中だったのを変えてきた、もちろんこれは水道普及率だけではなくて、経済的にも伸びたし、医療も良くなったし、そして衛生観念も普及して、石鹸で手を洗えるようになったとかですね、いろんなことが全部合わさって、こういう世の中を私たちが作ってきたわけなんですけれども、その一翼を水道サービスというのが担ってきた、もちろん下水によって、そういう汚染された水が公共水系に戻らないようにしたというのももちろん大きいわけです。でただですね、ここに書いてありますが、マリでは 13%、2005年に 13%、つまり世の中にはまだ日本のように、よかった、もう生まれてきた赤ちゃんほとんど亡くならないで済むようになったではない世界がまだ残っているということになります。それで、本日の話題である SDGs、持続可能な開発目標の前にですね、MDGs、ミレニアム開発目標というのがありました。でそれは、2007年ぐらいに、出てきたんですけれども、安全な飲み水へのアクセスができない人口割合を1990年に比べて2015年までに半減しよう。半減です。ですから、MDGs、ミレニアム開発目標の時には最初から、半減で許して、全員に本当は、アクセスを、提供したいんだけど、それちょっと難しいので、まずは半減でいこうという目標が立てられました。で実際どうだったかと申しますと、1990年時点、人口が53億人ぐらいだった中で、13億人の人が安全な飲み水へのアクセスがないという状況だったんですね。それが、2000年までに人口が8億人増えました。ところが安全な飲み水へのアクセスがない人口は増えなかったんですね。でさらに10年経って2010年にはさらに8億人増えて、でも安全な飲み水へのアクセスがない人口が8億人というふうに減りました。結果として安全な飲み水のアクセスがない人口割合は最初1990年には 24% だったところ、2010年には無事 11% まで減って、半減という目標は2015年の目標年の前に、達成されたんですね。私当時は、国連職員になると思ってませんでしたので、またミレニアム開発目標の話を聞いたときは、国連職員がなんかいい意見を掲げて、偉そうに言ってるけど、どうせまたなんか言ってるだけで、私たちの予算のためかと思ったんですけれども、実際に達成されたのはなかなか素晴らしいと思います。で、ただですね、なんで達成されたんだろう。わからないので、外務省の方に聞いたり、JICA の方に聞いたり、ADB の方、アジア開発銀行の方に聞いたり、世界銀行の方に聞いたりしたんですけど、皆さん、そういえばそうですね、あまりはっきりした答え返ってこない。で、しょうがないので、いろいろ学生さんと調べてみました。調べてみましたところ、多分これから、こういう問題は本当の理由というのは分かりませんけれども、一つ言えることは、これ横軸がですね、1人当たりの GDP、この図ではまだ90年、基準の、購買力陛下というのを少し調整した値ですが、1人当たりの収入だと思ってください。それが1万ドル、2万ドル、3万ドル、縦軸が、その改善された飲み水、飲料水源のアクセスがある人口です。で、矢印の根元が1990年で、矢印の先っぽが2010年なんですけれども、これご覧いただきますと、まず基本的にその20年間でどこも経済発展していて、どこも水のアクセスが増えている。で、ご覧いただいて分かる通り、大体ですね、1人当たり6000ドルとか8000ドルぐらいになってくると 90% 超えるような
改善された水源のアクセスが出てきているということを見て取れると思います。つまり、まず経済発展したら何を手に入れるか、水なんですね、皆さん。というわけで、やっぱり経済発展と水というのが一緒になっていて、もちろんその水に特化した援助をするというのは非常に大事なんですけれども、地域がきちんと自分たちで水サービスを享受できるような経済発展をさせていくというのが大事だ。そういう意味で言いますと、1990年から2010年代に何が起こったかというと、インド、中国というこの2つの超大国がですね、経済発展し始めました。中国の1990年、今では本当に考えられませんけれども、ものすごく低い経済レベルで、農村部にはほとんど井戸がないところに暮らせませんけれども、なかなか水も得られなかった、そういうところが大丈夫になったので、この図がですね、2010年時点で、青いところはオントラックといって、メイン SDGs の目標が達成しそうなところだったんですけれども、うまくインド、中国、細かく見ますと、中国の都市、そしてインドの農村部で、きちんと水道サービス、あるいは井戸が整備されていったというのが、このミレニアム開発目標の達成、非常に効いていたということが、調べてみると分かりました。さて、ところがですね、これが最新のジョイントモニタリングプログラム、WHO とユニセフによる水に関する世界の状況のレポートから持ってきた数字ですけれども、とは言いながら、1億4400万人がまだまだ基本的な飲み水のサービスを利用できない。これはちょっと今、ミレニアム開発目標までと違って、今度はやっぱり本当は家にあった方がいいよねっていうのが入っています。で、そういうのがない人たちがまだ8億人ぐらいいる。そして汚染された飲み水に起因する下痢によって死ぬ人、これ子供だけじゃないんですけれども、年間まだ50万人ぐらいいるんじゃないかというような推計です。背景の写真はですね、マリというアフリカの半乾燥地帯にある国ですけれども、今ちょっと正常が悪くなったので、そこをしない方がいいという勧告出ていますけれども、当時はまだギリギリ行けたようなところですが、5月で雨季の前だとですね、ここ本来池のところなんですけれども、乾季になると干上がって、ここに井戸を掘ってですね、その井戸の水を汲んだのがこの泥水になります。で、この子はその水を飲んでる。飲んで大丈夫かというのをですね、心配なので、サンプルを取ってバマコというそのマリの首都の検査所で調べてもらったところ、ダクロ以外は WHO の水質基準を満たしているということで、だからこのお母さんたちですね、あんまり気にせずに飲め、本当に危ないのを分かってたら飲むなって言うはずですけど、言わなかったのはそういうことかと後で思いましたが、ただですね、地下水の場合はいいんですけれども、漂流水は寄生虫とかですね、いわゆるそういう土着の疾病があるので飲まない方がいい、あるいは飲む時も布でこして飲みなさいみたいな指導をずっとされているようなところでした。で、トイレもですね、23億人が基本的な衛生サービスを利用できない、飲み水は8億人でしたから、その3倍ぐらいの人が基本的な衛生サービスがない、で8億人ぐらいが野外での排泄を余儀なくされている。あるいはこれ文化的だって話もあるので、無理やり家の中でしなさいっていうのは良くないという言い方もある。これも DVD はあんまり言いたくこちら側の写真はこれ多分、野外ではないということになるんですね。囲ってありますから、多分こっちはさすがにですから一応野外ですかね。こういうところでの、トイレを使わざるを得ない人まで8億人いるということで、国連の、2年持続可能な開発会議で2015年9月に採択されましたアジェンダ2030の中の持続可能な開発目標 SDGs の6というところが水と衛生ということになっていまして、それ全体の目標がですね、全ての人々の水と衛生の利用可能性と持続可能な管理を確保する、持続可能な管理なんですね。つまり持続可能な管理を確保しないと、ある瞬間水が得られてもそれは持続しないわけですね。管理を持続可能にしていこうというところが一つ着目すべきかなというふうに思います。で、その6点、この SDGs の6、これがゴールになります。それに対してターゲットというのがありまして、ターゲットが 6.1 とか枝番がついていてちょっと複雑ですが、6.1 が2030年までに
全ての人々の安全で安価な飲料水の普遍的かつ公平なアクセスを達成するということで、全ての人なんです。できるのか。日本ですら 97% 強の、普及率のところを本当に全ての人々に安全で安価、そもそも飲める水を供給している国はそんなに多くないというふうに言われていますので、本当にそうかというところでなかなか難しいと思うんですが、ですね、この SDGs はやはり、まず各国の合意を得るために何としても、妥協しないと。つまりこれを例えば全ての人じゃなくて今の半減とかあるいは9割の人って言ったら残りの1割の人どうするかほっといていいのかと言われるといいとは言えないんですね。というやっぱりそういう建前で、この目標になったというふうに思います。で同じことが 6.2 の方でも言えまして、これは2030年までに全ての人々の適切かつ平等な下水衛生施設のアクセスを達成し、野外での排泄なくす。23億人の人が外でしてるのに今あと十数年のうちにみんな家の中でできるようにすると書いてあるんですね。合意してるんですね、各国政府は。で、女性および女の子、そして脆弱な立場の人々のニーズに特に注意を払う。こういう文言が SDGs、持続可能な開発目標の中ではいろんなところに出てきます。それはやはり、この女性問題というのが、いろんなところに関係しているというのをやはり強く言うグループがあったからですね。そして、じゃあ実際ですね、これ水汲みで、これその先ほど言ったマリに行った時に撮ったんですけども、これ子供がやっぱり水汲み労働をしている。不思議なことにですね、これ世界的な傾向らしくてですね、なぜか成人男性水汲み労働しない。まあこの中でも水汲み労働どころかお皿洗いもしてらっしゃらない男性の方多いんじゃないかと思いますが、これ真面目に研究結果がそれ文化によらないっていうんですね。なんとなくこのサピエンスの、どっかに組み込まれちゃってるのかもしれませんが、まあ、こういうことである。ということは逆に言うと、水汲み労働をなくすと何が違ってくるかというと、女性が水汲みじゃないことをして社会進出できる。もっと生産的なことに、それは自分に対する投資かもしれないし、社会に出ることかもしれない、そういうことができるようになる。あるいは子どもが教育をちゃんと受けられるようになる。ということなんですね。したがって水へのアクセスを、確保するというのは単に衛生の問題であったり、体を壊すという健康の問題だけではなくて、自分自身の開発あるいは地域の、人材の、スキルを上げていくことに対してもものすごく重要なファクターになってくるんだということです。でこの、マリに行った時にですね、こんだけ水大事なんだから、水大事にしてるのかと思ったらですね、これちょっと見にくいですが、ゴミがガッと捨ててあるんですね、川沿いに。もうちょっと大事にしろよと思うわけですが、聞いたらですね、これ誰がどこで片付けるんだってやる気になったら、ざっと洪水が来て全部流してくれるからいいんだ、自然のフラッシュなんですけども、なかなかですね、そういう意識というのが、向かない、あるいはこれを飲む水だと思ってないので、でも買った水、汚れた水は自分から遠ざける、そんなひどいことと思われるかもしれませんが、日本も50年ぐらい前までは、川は汚くて臭くて嫌なものだったんですね。それを、経済成長して、ようやく下水が整ったことによって、川辺が少しマシになってきた。ところがそれでも、皆さん、東京の川、大体流れてるのが下水の処理水ですので、それでいいのかということは、本当は100年後の人からすると、当時は下水を処理水しか流れてない川だったんだなと言われるかもしれないですね。さて、そういうことで、じゃあ、SDGs の 6.3 は何かというと、2030年までに汚染の減少、後期の排泄と有害な化学物質の放出の最小化、処理の排出の割合半減及び再生利用と安全な再利用を世界規模で大幅に増加させることによって水質を改善する。ミレニアム開発目標は、もうとにかく飲み水とトイレだったんですね。それに対して SDGs では、まず、水質というのもちゃんと考えよう。つまり、水というのは飲み水があってトイレが使えたらいいわけじゃない。そのさらに元をたどっていくと、やっぱり汚れた漂流水があっちゃ、その水道の、いろんな木の側面ありますけれども、その一つはやっぱり汚れた水源を無理やり処理するとどうしても避けられない部分があるわけですね。でそういう意味では、先ほどは少し申し上げた話ですけど、これ東京
もう30年ぐらいの山手の河川だそうです。ちょっと失礼します。水道を考える、シンポジウムでペットボトルの水が出てくるのはなかなか印象的な気がいたしますが、エビアンじゃないところもまたなかなか印象的ですけども、こうだったんですね、東京の山手の河川も。ということは、私たちは別に言われなくて、ちょっと前まではもうこれをきれいにする、川に全部捨ててたし、川に背を向けて暮らしていた。ですから、でもこれを改善して、実際ですね、これ隅田川の水質なんですね、BOD ご存知の方はびっくりすると思うんですが、最大ですね、これ年平均だと思うんですが、三河島のところで60超えるような BOD だった。トイレの下水がですね、大体そのまま流して200ぐらいだと思いますので、それを3倍に薄めただけのものが川にこう流れてた、隅田川に流れてたってことですね。で、あまりに臭いので、花火大会や早慶レガッタも中止されたんですね。で、そこから下水を一生懸命こう整備して、きれいになったので、また花火大会も、早慶レガッタも復活した。それがわずかですね、20年ぐらいで一応きれいになりました。これ川はですね、やっぱり流れる循環の速度が速いので、1年に何回も、入れ替わるわけですね。ということで、汚れるのも実は早いし、汚れに気づくのも早いし、汚れてからきれいにしようと思ってきれいになるまでもまあまあ早い。ところがですね、湖はこれ循環の速度がですね、川に比べると10倍、20倍長いんです。そうしますと、汚れに気づくのも遅れますし、汚れに気づいてきれいにしようと思ってもなかなかきれいにならないです。霞ヶ浦もきれいにならないし、琵琶湖もですね、きれいになった。中国の方、この前お会いしたらですね、琵琶湖はきれいな、素晴らしいと、琵琶湖を真似して、我が国の湖の専門を何とかしたいと思うんだという話をされましたが、琵琶湖もですね、一番ひどかった40年前、30年前に比べるとかなりきれいになったんですけども、なかなか今、下げ止まりで、どうしてこれ以上きれいにならないんだろうかというのは、みんなで今悩んでいるところで、まだ理由わからないです。やっぱり大変なんですね。で、湖よりももっと大変なのが地下水や海なんですね。地下水も、循環の速度が遅いので、どんどんですね、いろんな、有機物とか、あるいは化学物質で汚れてからきれいになるのは時間かかりますし、一番は海なんです。海に2000年ぐらいかかるんですね。場所によってもっとかかりますけど。ということは、気づいてから、まだ皆さん、海そんなに汚いと思ってらっしゃらないと思いますけれども、どんどん陸から今、汚染物質が流れてるわけです。これでまずいと思った時にもうかなり遅くてですね、そこからこうまたきれいな海に戻すまでにはものすごく時間がかかってしまうということを考えると、やはりちょっとした前兆で海をきれいにしていくということを考えないといけないということが、これでも分かると思います。さて、6.4 SDGs の6.4になりますと、今度は全セクターにおいて水利用の効率を大幅に改善する。水利用の効率、全セクターって何か、セクトって怖そうだなと思うかもしれません。そのセクトじゃなくてですね、これは工業用水とか、それから水道の用水、そして農業用水、そういういろんなセクターの水の利用の効率を改善する。全セクターって言ってるということは、どっかのセクターだけちゃんとやってくださいねっていうのは、みんなやりましょうっていうことですね。で、淡水の持続可能な最小より供給を確保して水不足に対処するとともに、水不足に悩む人々の数を大幅に減少させるとなっています。で、そういう水不足気味のところっていうのをどうやってじゃあ世界的に見ていくかということで言いますと、例えば水ストレスという指標がありまして、これは、Q というのはこれ最大限利用できる水で、降った雨の中で蒸発しちゃう方がしょうがないけれども、それがもし流れなかったらどのぐらい使えるかっていうの中で、実際にその地域で使ってる水の量っていうのを出しています。この比率が高いっていうことは、使える中で使ってる比率が高いわけですから危ないだろう。で、水資源はですね、皆さんご存知の通り変動が大きいわけですね。年によっては潤沢だけれども、年によっては捨てない。そういう変動に対して、どのくらい危険であるかっていうのが一番シンプルな指標なんですが、見ていただくと、日本はですね、実はやっぱり農業用水、水田の文化なので、使える水に対して使っている水の量大変多くなっています。
また人口が多いので、そういう意味でも、水多くて若干黄色気味の値なんですけれども、中国の北部から西部にかけて、そしてパキスタン、においてこの辺西部ですね、それからパキスタンからインド、ガンジス川流域で、西アジア、そしてアラビア半島と、ヨーロッパの地中海沿岸、そして北アフリカの地域、あるいはスペインですね、そうですね、それからアメリカに行くと、西部、これはオカラル大戦争ってあたりですけれども、それから、西のあたりというのは非常に水ストレスが高くて、ちょっとした変動でも危ない可能性がある。ところがですね、実際これの指標ですと、無理やり使っているところも一見高くなるんですね。それどういうことかと言いますと、例えば砂漠で本当は水がないんだけれども、昔気候が少し湿潤だった時代に地下水が溜まっているという場所があります。そういう地下水、化石水と言いますけれども、そういう化石水を、汲み上げてですね、で長い網からこう散水して灌漑をして農業をやっているようなところが、世界中にあります。これはサウジアラビアの例なんですけれども、センター特許灌漑ということで、このですね、アームの長さが写真から想像につかない400メートルとか、大きいその場合の800メートル、ハーフマイルですね、直径が1マイルになるような、そういう大規模なものをやっています。大変だなと思うかもしれませんけれども、私たちが食べている、穀物の一部がこうやって作られたものが日本にも来ています。で、こういう地下水というのは、使ったらなくなります。使ったらなくなる地下水使っていいんですかと皆さん、特に水にご関心の方は思うと思うんですが、私たちは使ったらなくなってしまう石油や石炭やいろんなものを、普段使ってるわけですね。この明かりだって一部はそうやってできた電気で照らされてるわけです。ですから、以前 NHK の「クローズアップ現代」という番組でやっぱこういうのをやったときに、なくなったらどうするんですかと農民に聞いたときに、農民の方にインタビューして、その答えがですね、非常に印象的だったんですけど、他に行くからいい。まだパイオニア精神というか、開拓者なんですね。資源を使って収奪してなくなったら次がある。だけどもうフロンティアは本当はないわけですね、地球上に。それでどうしていくんだろうかということを私たちは考えなきゃいけない。でさらに今みたいな地下水がもし複数の国に渡っていたら、これ非常に大きな問題になります。あるいは河川が一番そうなんですけれども、国境を越えた適切な協力を含むあらゆるレベルでの統合水資源管理を実施する。でインテグレーテッドウォーターリソースマネジメントというんですけれども、これもともとはですね、このアイデアは水というのは土地と一緒に管理するものだ、あるいは水だけ土地だけ管理するんじゃなくて、水と土地は一緒に管理しましょうというのがインテグレートウォーターリソースマネジメントだったんです。今でもそういうふうに考える人僕はあると思いますけれども、ところがですね、言葉というのは聞いた時に知らない人みんな一生懸命考えるんですね。どういう意味だろう。で日本に来た時にインテグレーテッドはそうだ、洪水と水資源と水環境、この3つを一緒に考えることを統合的と言うんじゃないかというふうに解釈されたので、日本でそういうふうに使われることも多いです。あるいは、水の管理というのは日本だけではなく世界中で縦割りなんですね。今申し上げたような治水の話、洪水を防ぐ、そして水資源を確保する、そして水環境を、きちんとする、あるいは水の世界的に言うと水を交通路として使うっていうのは水路ですねの管理、あるいは地下水、そして水の生態系、いろんなものが環境ごとに縦割りになっている、それを統合してやるのをインテグレートウォーターリソースマネジメントという言い方もあります。そういう意味ではいろんな思いを含んで、その一言でこんな管理をやりましょう、特にもう個別にやっちゃダメですよっていうのがポイントになります。さらには、それが 6.5 です。 6.6 のターゲットは2020年までに近いですね、産地森林も再来年になりました、地河川排水質の保障、水に関する生態系の保護回復を行う。で印象的なのは、これここはですね、アフリカの、ここがナイルデルタですね。でこれナイル川、これ緑色のところはナイル川かってそうじゃないんですね。これナイル渓谷で、ナイル川が流れてるのはこのナイル渓谷のこれ幅がですね大体10キロぐらい、その中のさらに数百メートル細いんですね、ナイル川の乾燥地です、流れてますから。ところが
その数百メートルの川幅のナイル川の水を使って周辺だけは農業ができるので、こんなふうに緑色から黒に見えるわけです。で他の周りは全部砂漠なんですね。エジプトはナイルの賜物と書いてあるんですけども、こういう、ヘロデトスギリシャの歴史家が言ったのはまさにその通り、ここに新たな考え値があります。で有名なアスワンハイダムというちょっと上になるんですけれども、でこうして見ていただく通り、エジプトはですね、上流から水が来ることが生命線なんですね、農業活動にとって。で何をしたかというと、まだ1960年代、もうちょっと前ですかね、ナイル協定というのを結びました、上流の国と。で年間500億立方メートルの水を必ずエジプトに流してくるようにという協定なんですね。でそれでエジプトは水を確保してるんですけれども、それに対して、上流の国々、当時はまだ植民地だったのが独立した、もっと水が欲しいのに、そのナイル協定を盾にエジプトと実はスーダンも一緒になって水の権益をその時に確保してるんですけれども、それを変えようと上流の国一生懸命言ってるんですけど、エジプトはそれ絶対に手放したくないということで、非常に対立はあるんですけれども、水の問題、特に川の問題の場合には上流が強いんですね。なのでエジプトも一緒で、しかもナイル川の場合に下流のエジプトが強いので、そうするとどうなるかというと、エジプトは自分たちに水をもらってくれるように、その法律といいますか、国際条約を盾にしながらも、上流の国々にいろんな援助をしたり、開発の手伝いをして、自分たちの水が守られるように頑張っているということになります。でそういうことでは、情報を共有するとかですね、こういう基本的なことをやるんですけれども、じゃあ、メコン川どうなるかというと、メコン川は一番上流中国なんですね。そうすると、もうメコン川のメコン委員会に入らないんですね、中国は。でも自分のやりたいことを制約受けるだけだということで、下流の、ラオスとか、タイ、ベトナム、カンボジアの国々は中国にいろいろ言うんだけれども、中国やそしてミャンマーはもうオブザーバーとしては参加しないということになってしまいます。ただですね、そういう川をみんなでちゃんと管理してくださいよ、適切な協力もあらゆる統合的に資源管理をするというのはどういうことかという基本はですね、測ることなんですね。これは先ほどのナイル川のアスワンハイダムのすぐ直下のところにあるナイロメーターという、これ階段ですね。階段が、ここはナイル川になります。でこの階段の横のここにですね、しましまが入っていると思います。これがですね、ナイル川のこれ雨季になると洪水で上がってくるわけですね、水位が。でその水位を毎年記録するための、水標だったんですね。じゃあここで辻谷さんに質問です。このナイロメーターは何のためにあったでしょうか。水位を測って何に使おうと思ってたでしょう。当時のファラオ、王様たち、エジプトの。聞いてなかったです。これも DVD に入りますけれども、普通はですね、これ上流ですので、下流の、ナイルデルタに行った時に洪水になりそうだとかですね、あるいは干ばつになりそうだという情報で、その国民のために測ってるのかと思ったらですね、現地に行って聞きましたら、これ水位が上がったり下がったりすると、それによって洪水がどのぐらいまでいくか決まるわけですね。でここはハルトンギなので、こう上がってその自然の氾濫で農地に水が入ると、それで湿るので、その湿った土で芽が出て小麦が作れるということは、来年どのくらい、年貢を取って良さそうかが分かるということで、確定申告始まりましたけれども、税金取るためだったらみんなもう昔から頑張って測るということをやって、ですからまさに水がこのナイル渓谷、そしてこういうところでどこまで来るかというのは非常に大事な国の治める、情報だった。いずれにせよですね、川の水位、水がどのぐらいあるかを測る、あるいは地下水がどのぐらいかを測る、非常に地味な作業なんですね。そういうものをきちんと続けていって、何が変化してきているか、そして上流と下流でそういう情報を共有するというのが、こういう統合的な管理の基本だと思います。さて、そうした中で今のが SDGs ですが、じゃあ日本はどうなっているかというと、水循環基本法、先ほど最初に私がなぜここでお話しているかの
理由の一つだと思いますが、水循環基本法は2014年できまして、この法律によって内閣官房に水循環政策本部が設置されました。そして水循環基本計画を5年ごとに作成することになってまして、来年が次の基本計画ですかね。でプラス年次報告毎年出ています。そして8月1日は水の日だというのは皆さんご存知だと思いますけれども、それが昔から水の日として日本では、世界水の日は3月22なんですけれども、日本の水の日は8月1日、なんとかならないかってなんとかならないというふうに言われてですね、世の中どうしようもないこといっぱいありますけれども、ただ法律では、日本の水の日が8月1日だ、法律で決まったというのがこの水循環基本法になります。でこの基本理念が水循環の重要性、水の公共性ということで、水が国民共有の貴重な財産である公共性の高いものだということが明記された、これはですね画期的です。つまり、貴重な財産である、共有の貴重な財産が公共性が高い。つまり今の、法律体系ではご承知の通り、地下水は土地に、付属する財産ということで、処分権は土地の所有者にあるということになっていますが、それも実は水循環の一環として公共性が高いんですよというところまで踏み込んだ技術ができたんですね。これは非常に価値が高いと思っています。また健全な水循環に配慮しましょうということですので、じゃあ健全な水循環は何ですか。人の活動及び環境保全に果たす水の機能が適切に保たれた状態での水循環をする。で、水循環は何ですかということになっているわけなんですけれども、あるいは有機統合的な管理や水循環に関する国際的協調というのが書かれています。水循環って何かなと思うかもしれませんが、これ昔子ども向けの絵本の監修としてお手伝いしたときにこの本を持ってきましたが、雨や雪が降って川を通じて海に流れていくよ、その過程すべてなんですね、水の循環。で、じゃあ循環で考える意味は何ですかというと、一言で言うと、上流の因果が下流に伝播します。そしてまたそれが下手をするとまた上流に戻っていきます。つまり因果を巡る、水とともに因果を巡る、汚したら、それは下に行くし、そして水が足りなく、上で取りすぎると下で足りなくなるし、というふうにつながってるんですよっていうのを意識することかなというふうに思います。この絵を描くときに、私、いくつかお願いしたんですが、ここにダムがあります。ダムが環境を破壊する、その通りなんですけれども、ないとですね、例えば今の日本の水の供給というのは全然成り立たない。そういうことをして私たちの暮らしが支えられているということを、ちゃんと子供にも意識させてほしい。例えば工場があったり、これ、畑のイメージなんですけど、そういう今の私たちが見ている水の循環というのは、人の手が入って、なんとか保全している、私が利用させてもらってるんだということを分かるように、人の営みも入れてくださいというのを入れました。そしたら雲にも人の顔を描いたんですけど、これは絵本なので偶話的ですね。そして、水と衛生ということで、SDGs6 の、6.A は2030年までに、こういうことを実際やりましょう。リサイクルとかですね、再利用、海水淡水化、であとは 6.B として水の衛生管理、地域コミュニティの参加。で日本でも、雨水利用というのが墨田区から発祥して広まったということになってますが、墨田区はどちらかというと都市洪水を避けるためにまず、水を流さないというところが最初始まっているんですね。それに対して、これタイでも15年前に撮ってますが、今でも地域の盛んですけど、こういう屋根の水を雨どいからこう大きな亀に溜めていってですね、生活用水に使うというのは万国近郊でもありますし、もう地方に行っても大体こう一軒家のところはこういうのを皆さん持っていてですね、水利用を節約する、あるいは多分水がない頃、井戸の水が必ずしも安定して取れないところではやっぱ雨が多いですので、タイみたいなところは。そうでもないですね、日本より実は少ないですね、南なんですけども。なので、雨水を大事に使うような文化があります。でそう思ったらですね、これも同じ頃に沖縄の北谷浄水場から取ったんですけども、浄水場のすぐ近くの住宅の上にですね、こう水タンクなんですね。ここにこう水のタンクがあって、別にこれマンションだったら分かりますよね。集合住宅で止めといてバーッと捨てやすに流すようなタンクあるんですけど、これは沖縄では1990年代、特に平成6年ぐらいまでは頻繁に渇水があって、
ひどい時には24時間、確実給水みたいなのがあったんですね。1日給水があって、ある1日は水が全く水量が出ない。なので自衛策としてもう各校こうやって、水タンクを持ってた。そうすると、節約されないじゃないか、その通りなんですけども、それでもやる意味はどうもやっぱりそうなってくると、さすがに皆さん一生懸命節水してくださるというようなことがそうでした。浄水場の隣なんで水で困らないかとはそうでもないですね。ただ、その後ですね、これはやはり、その北谷の浄水排水管水化センターで、日本でもトップクラスの4万トン、1日4万トンの、真水を海水から作る施設ができて、います。でこれによっていざという時には、海水から真水を作って供給できますし、あとはですね、沖縄の場合は北部にダムがいっぱいあるんですけど、皆さんあんまり声入ってなかったですが、こうやって持った場合ですね、北部にいっぱいダムがあるんですけども、そのダムをお互いに結びつけて、ダムっていうのはそのダムの上流域に雨が降らないとたまらないんですね。なので場所によって多かったり少なかったりするのを平準化するために、どこに雨が降っても全体でこう水を最大限貯められるように、結びつけるとかですね、そういうことをやりまして、ようやく今沖縄では沖縄は特に那覇ですけれども、最近は大規模な給水制限されてないというふうに聞きました。なので、先ほどのようなこういうタンクを場合によってはつけない住宅も建てられるようになったという話でした。ですから、先ほどのその、水を集める、雨水を集めたりとか、海水淡水化とか水の効率利用というのは、ようやく日本でも最近なくなったばかりであるということがお分かりいただけると思います。でマリに戻るとですね、これマリの、これ水道って彼ら呼んでるんですね。一見水道に見えるんですけど、これどうなってるかというと、地下水を汲み上げる井戸があって、ただちょっと深いので、太陽光パネルで、電動で汲み上げて大きなタンクに溜めておいて、そうするでそこからつながってるので弱中不燃率出てくる。嬉しいんですね、やっぱり。そうでないと手押しのポンプでもう20回ぐらいやらないと、20回やっても10リットル分ぐらいしかバケツにたまらない。これはもうこうやってひねって、あとおしゃべりしてればいいと、これは非常にいいというので現地の方は喜んでるんですけれども、こういう水道を、作っていくということが、やられていますし、ただこれを見たときにどっかで見たことある風景だなと思ったのがやっぱ沖縄なんですが、これ共同、汚染で石灰岩質なので、沖縄地下水若干高度高いみたいですけれども、非常に豊かで、それを集めて出すようなこんな仕組みがあって、こういうところはですね、まさに井戸端会議をやるような場になっていて、やはり水というのを通じて地域コミュニティが維持されるし、その維持された地域コミュニティがこういう共同の水場を守っていくということが日本各地で行われてきたというふうに思います。さて、お題としていただきました持続可能な開発のために2030アジェンダなんですけれども、改めてご紹介すると、その2015年9月、2年半前になりますけれども、国連持続可能な開発サミットで採択されまして、で我々の世界を変革するんだ、で誰一人取り残さないということでやられまして、17の目標があって、その6番目が水だということになります。そして先ほどのような 6.1 と 6.2 とかそういうのが169あって、それが見るだけでも大変ですけれども、さらにはその進捗を測るようなテクニカルインディケーターが232あります。ただしこの SDGs 自体には法的拘束力、つまり守らないと何か罰則があるとかそういうことはなくてですね、ないんですけれども、各国が自分の国のプライドをかけて頑張るということになっています。でその17の目標は貧困、飢餓、健康、教育、ジェンダー、水と衛生、エネルギー、経済と雇用、産業とインフラと技術革新、公平、都市、消費、気候、海洋資源、陸域生態系、平和と正義、グローバルパートナーシップとなっています。で持続可能な開発という言葉は環境分野から広まったので、環境がもかなと思われているかもしれませんが、というよりは環境だけじゃなくて、やっぱり経済も良くないと、先ほどの50年前の、日本の環境の話をいたしました。経済発展してこそ守られる環境もあるわけですね。あるいは、じゃあ環境が良くて経済が良ければ格差があってもいいのか、
人権がないがしろにされてもいいのか、女性差別があってもいいのか、そんなことはないわけです。なのでそういう社会正義もきちんと守られてこそ経済も伸びるだろうし、そして環境も適正になるだろうということで、環境、経済、社会、この3つの要素を取り込んでいるというところが SDGs がそれまでの開発目標と大きく違うところだというふうに思います。で17ってややこしいんですけれども、それをどう捉えるかということで、最終的なゴールはですね、やっぱり人間の幸福のために必要なのは何か考えたときに、それが一番近いのは多分健康とか安全とか生活消費、あるいは自由とか尊厳とか、私たちはやっぱりそういうものが絶対必要なんだと思います。でそれを支えるために、でもベーシックヒューマンライツ、あるいはベーシックヒューマンニーズとして水やエネルギー、食料が必要で、それを適正に供給できる自然資本、人工資本、社会関係資本、人的資本みたいなものを支えるために、先ほど申し上げた経済、環境、社会のこの三つどもえ、どれが大事だということではなく、3つとも大事だということが SDGs の理解には僕はいいんじゃないかというふうに思っています。そして、一応国連大の上級副学長として、送り込んでもらってですね、これマルチステークホルダーフォーラムサイエンステクノロジー&イノベーション for SDGs ということで、科学や技術、そしてイノベーションが SDGs の達成にどんなことできますかといった会議で発表させていただいている時の、写真なんですけれども、これに限らずですね、もう一回そのハイレベルポリティカルフォーラムという7月にあるその SDGs 全体の進捗管理みたいな会議がありまして、それも国連本部に行って見てきましたが、結局ですね、一つはアウト・オブ・サイド、SDGs17 の目標があるということがある意味で言うと個別ですよね。なのでそれはサイドベースアプローチっていう言い方をされてまして、やっぱり分野ごとになっちゃうとか、その分野を横断するような、アプローチを考えなきゃいけないねっていうことが皆さんおっしゃっています。縦割り脱却、あるいは、タコツボから出ていらっしゃい、まあ、そのサイドっていうのは牧草を貯める大きなタワーみたいなやつのことですね。であと SDGs の間の一石二鳥、つまり例えば、貧困を解決すると水や食料の問題を解決する方向に向かう、そういう一石二鳥、一石三鳥はいいんだけれども、逆にあちらを立てればこちらが立たずというトレードオフもあるでしょう。例えば食料供給を増やすためにはもっと土地を使うということもありえます。ところがそれは陸域生態系に対してプレッシャーをかけるかもしれない。あるいは、安価なで持続可能なエネルギーを供給したいんだけれども、とりあえず供給するには石炭火力が安いんだけど、それは気候変動に対して悪い影響を及ぼすので使えないとかですね、そういうそのトレードオフっていうのは問題である。で今ですね、SDGs がその基本理念をみんなで共有する段階から実施する段階になってくるとですね、17の目標、169のターゲットの中のどれからやっていこうか、やっぱり優先順位つけざるを得ないわけですね。その時に、いや、私は人権が大事だと思う、いや、私は環境が大事だと思う、いや、私は雇用が大事だと思う、それぞれ意見、やっぱり主義、主張が違う中で、どうやって各国が得意分野、あるいは企業が得意分野を通じて SDGs の達成に貢献していくのかというところが今、難しいので、ちょっと止まった感じがあるかもしれないと思っています。でそうなった時に結局はですね、科学技術イノベーションで何とかしてくれっていう、ある意味で言うとドラえもんのポケットに期待するようなところがやっぱりあるんですね、イノベーションといった場合。でもう一つ、この SDGs のいいところは、民間の本業を通じた社会貢献をしてくださいと言ってるところだと思います。それは、国際貢献、あるいは開発援助というのが国や国際機関だけがやる時代が終わったというのがですね、実は20年前に、コフィー・アナンさんが事務総長の時に言われているんですね。でそれを実際に国際的な目標として、掲げた SDGs で実際本格的に今グローバル企業が動こうとしています。そういう意味では、CSR とか CSV、今まで寄付や慈善事業だった、開発への援助、あるいは環境への投資というのがそうではなくて、その会社が会社の本業を通じて社会問題の解決に資するし、資せなきゃいけない。逆にここでトレードオフありますから、何か貢献してるからこっち悪いことしていいでしょうということはならないよっていうのを SDGs は規定しているというふうに思います。
でさらにですね、今日はSDGs 主題ではないんですけれども、SDGs を理解してそれに従うんではなくて、逆に国際的な、こういうルール、あるいは取り決めに対して積極的に日本としてこう思う、あるいはじゃあ水道業界としてこう思うということを言っていくようなプレイヤーに私たちはならないといけないんじゃないか。SDGs ではちょっと日本は引いたところがあったと思いますけれども、次からの国際的なこういう取り組みに対しては、ぜひ積極的に私たちは関わっていくべきじゃないかなというふうに思います。時間がなくなってまいりましたので、ここはもう、言ってないけど、水の七不思議、これ昔、水木本当の話という本を書いて、そこの中にいくつか書いてあるんですけれども、本日のお題で言うといくつかあって、例えば、節水すれば水問題解決すると思うと、これは大きな間違いですね。つまり私たちが今ここで節水したからといって水が得られない人たちが飲めるようになるわけではない。食料自給率が 40% っていうのはもう困ったねと思うんですけど、仮想水貿易といって私たちが食べているものを作るのに必要な水っていうのは実は日本で使っている水よりも多分多いんですけれども、そんなに水だけは自給できてると思ったのにそんなに海外に依存してたっていうのが気になる方が案外いるとびっくりですね。先ほど申し上げた発水の話で、食品すれば水が増えると思ってしまう。これはですね、ちょっと話し出すの長いので、詳しくは本を読んでいただきたいんですけども、日本のように雨が多いところでは植林することによるメリットが多いので、山には木があった方がいいんですけれども、本当に水が足りない地域では、木を無理やり植えてしまうと、使える水を減らすことにつながるというのは科学的な事実です。で、本日のこの後パネルディスカッションの時のお題、水事業は他がやるべきだと感じる、これ多くの方がそう思うわけですね。でもこれ別にこの考え悪いと言ってるわけじゃないですが、不思議なんじゃないですか。私たちが食べているものが別に政府からもらってるわけじゃないですね。あるいは私たちが使っているエネルギーも政府からもらってるわけじゃないですね。なのに水だけはなんとなくやっぱり管理やってほしいなと思うっていうのはどうしてだろうっていうのをぜひ今日は僕は勉強させていただいて帰りたいと思っています。あとはアンさん見えてるんで、フランスのワインという水はどういうことかというと、エビアンの水飲むなんてバカだというとある省庁の方に言われたことがあるんですね。それはだって同じじゃないと水、日本の水飲めばいいのよ。いやワインどうですかって、ワインは違うからフランスのワイン持ってきてもいいんだ。ワインは持ってきてもいいのにどうして水持ってきちゃいけないのか、これもやっぱり不思議ですよね。というふうにいろんな不思議があるんですけれども、そういう一つ申し上げたいのは、水の問題を考えるときには理屈もあるけれども感情の面というのが非常に大きくて、感情だからそれは切り捨てていいかというと多分そうではないんですね。なのでそれは論理的には別に正しくないかもしれないけれども、私たちが何か社会問題を解決するときには無視しては決していけない気持ちの問題というのを組む必要があるということは、後ほどのパネルの時にも確認させていただきたいと思っています。最後ですけれども、水の恵みと災いを忘れずに持続可能な環境と社会と経済発展を支える健全な水循環、いつまでも未来へということで、私からの話題提供を終わらせていただきます。どうもありがとうございました。はい、青木先生ありがとうございました。冒頭ワクワクドキドキと言いましたが、僕がドキッとするような場面もいただきまして、ありがとうございます。これから少し休憩に入りたいというふうに思っています。今私の時計でですね、2時8分9分ぐらいなんで、20分で約10分ぐらいの休憩をとってですね、改めてまたお集まりをいただきたいと思います。青木先生にお礼の意味を込めてですね、拍手でお礼したいと思います。どうもありがとうございます。講演の2ということで、アンヌ・ストラさん、前パリ市の副市長、水道局長でございます。アンヌさんの方からですね、パリの水道の実態、もろもろお聞きをしたいというふうに思っています。特にパリの情報はですね、2010年の再公営化の経験を持ってですね、いわゆる再公営化のフラッグシップのような象徴的な、取り扱いがこの間されつつもですね、いろんな
ご情報なりですね、本当かどうかわからないというふうなこともたくさん情報としては流れているのかなということで、ここで、直接本人のお話を聞こうじゃないのというふうなことで、お忙しい中ここ日本にやってきていただきました。資料の方はですね、パワーポイントはフランス語でいただいたものを丸ごとつけているという状態で、僕もさっぱり分かりません。同封をしている別釣りの資料に、通訳の方にお願いをしてですね、それぞれ、何ページにはこんなことが書いてるよというホッチキス止めの資料を添付をさせていただいておりますから、それも参考にしながら、お話を聞いていただきたいと思います。それでは、アンドストラさんどうぞ。いないこれものすごい気持ちよく喋ってたのにということで今少々行方不明になられたアンドストラさんを岸本さん、佐藤さんが探しに行ってくれるという事態になっております。ここで何かしらをつなぐというふうなことになろうかと思いますけれども、皆さん僕の話聞きたいですか？いや、今日ですね、この集会はというて話しかけようとしたところでですね、今アンさんが来られました。早速お話をいただきたいと思います。それではアンさんよろしくお願いします。Bien, bonjour, bonjour à tous. Je vous remercie d'abord de votre invitation. Je remercie tous les organisateurs, non seulement de m'avoir invité et d'avoir eu cette initiative, parce que je suis en effet favorablement impressionnée par le monde, un dimanche après-midi. Donc je remercie tous ceux qui sont venus ici pour nous écouter et pour débattre de ce sujet très important. Alors, je suis désolée, je ne parle pas du tout japonais, donc je vais parler français, je vais parler assez lentement pour que mes traductrices, que je remercie beaucoup pour leur traduction, puissent vous faire une bonne traduction en japonais. Donc, je vais vous présenter la réforme que nous avons menée à Paris, la réforme pour revenir en gestion publique de l'eau. Alors, je crois que ça marche, m'a-t-on dit. Donc, je vais vous présenter cette réforme que j'ai conduite, en fait, depuis entre 2001 et 2014. J'étais conseillère de Paris et maire adjointe de la ville de Paris, en charge de la politique de l'eau, de l'assainissement, et aussi présidente directrice générale de la société de production et présidente de la régie d'eau de Paris. Donc c'est à ce titre-là que j'ai mené la réforme pour un retour en gestion publique. Alors d'abord, pour que vous compreniez... Ah, ça marche. Alors d'abord quelques chiffres, juste quelques chiffres pour vous donner une idée un peu du service d'eau parisien. Alors, vous avez la traduction en japonais. Donc, parfois, je ne lirai pas exactement ce qui est dit sur votre PowerPoint. Ça ne sert à rien de répéter. J'insisterai sur quelques points. Par exemple, la différence qu'il y a entre le nombre d'habitants, le nombre de consommateurs et les abonnés. Parce que ce sont des habitats collectifs. Donc, vous voyez qu'il n'y a pas tant d'abonnés par rapport au nombre d'habitants et de consommateurs d'eau. Il y a une baisse de la consommation quasiment annuelle de 2%, donc ce qui est très important parce que ça pèse évidemment sur l'économie et sur le budget du service d'eau. Et on est en moyenne à 120 litres tout usage d'eau à Paris, 120 litres par jour par habitant, c'est en deçà de la moyenne nationale. Et là, j'ai mis le patrimoine
le patrimoine de l'ensemble de la compagnie d'eau, c'est plus de 10 milliards. Vous comprendrez peut-être mieux avec le schéma d'alimentation après, 10 milliards d'euros pour tout le patrimoine de l'eau. Parce que nous avons à la fois des eaux souterraines et des eaux de surface, pour moitié-moitié. Donc avec des usines de production, des champs captants, un nombre de fontaines publiques gratuites sur la ville de Paris très important et que nous avons développé avec le retour en gestion publique, quand nous avons créé l'opérateur public. Nous avons fait une grande campagne de promotion d'eau du robinet, et notamment par un accès public à l'eau, même en hiver. Et donc ça concerne notamment les sans-abri. Et avec aussi la création de fontaines publiques d'eau pétillante. Alors, quelques photos. Ah, elle passe pas. Ah, ouais. Voilà, quelques photos du patrimoine. D'ailleurs, vous voyez la pétillante. Là, en bas, c'est une fontaine qui délivre donc de l'eau à la fois plate et pétillante pour tous les Parisiens. Donc les usines, les champs captants, le réservoir d'eau de Montsouris. Alors, le schéma d'alimentation d'eau de Paris. Ce qui est important de comprendre, c'est que vous voyez là, Paris, en fait, c'est une petite capitale, vu son territoire, c'est 100 km². Donc avec une très grande densité de population et une grande densité du service d'eau. Et en fait, nous allons chercher à la fois l'eau pour les eaux de surface, la Seine et la Marne, et à la fois pour les eaux souterraines, au sud, sud-sud-est et à l'ouest de Paris. Et donc tout ce territoire recouvre à peu près 5 régions, 12 départements et 388 communes. Donc on est quand même sur un territoire qui va bien au-delà du territoire parisien. Alors pour en revenir au mode de gestion. En fait, le système parisien a été pensé au milieu du 19e siècle. Au milieu du 19e siècle, ce sont, on va dire, surtout une volonté politique, Napoléon III, avec un préfet, le préfet Haussmann, et un ingénieur, l'ingénieur Belgrand, qui décide de penser le service d'eau parisien. Donc, ce sont des investissements publics. Et au fil des ans, donc ça a été une gestion municipale, à l'exception de la gestion commerciale et de facturation qui a déjà été confiée au milieu du siècle, au milieu du XXe siècle, au privé, notamment à une filiale de la Générale des Eaux. Donc en 1985, c'est aussi une décision très politique de Jacques Chirac, grand amoureux du Japon, c'est à peu près la seule chose que je peux lui reconnaître comme qualité, et ancien président de la République, qui a décidé de démanteler le service public de l'eau à Paris, donc qui était géré par l'administration parisienne, et qui a donc créé 3 opérateurs par contrat de délégation et d'affermage. Donc il y a une société mixte qui s'appelait Sagette et qui a été renommée Haute-Paris en 2005, qui était en charge de la production. Un contrat de 25 ans et 2 contrats d'affermage aux filiales de Suez et de Veolia, contrat aussi de 25 ans, sans obligation de mise en concurrence, parce qu'à cette époque-là, il n'y avait pas d'obligation légale de mise en concurrence, sans objectif précis, technique ni financier, sans pénalité et en réalité sans contrôle. Donc ce système assez opaque a été dénoncé par de très nombreux rapports, que ce soit des rapports de l'inspection générale, de la Cour des comptes régionale, de la Cour des comptes nationale, pour
et je résume hein, bien sûr, les critiques fortes, il y avait évidemment une perte de maîtrise du service par la collectivité. Et ça s'est passé dans tous les services, dans tous les cas de délégation en France. Il y a une perte de contrôle et une perte d'expertise technique par la municipalité. Parce qu'avec la délégation, évidemment, nous ne sommes plus en capacité à un moment d'avoir la maîtrise du service. Non seulement il y avait une perte de maîtrise technique et une perte de contrôle, il n'y avait même pas de budget annexe pour suivre le budget de l'eau. Une opacité très forte concernant la gestion financière. Donc là, mes traductrices ont demandé d'expliciter un peu ce que voulait dire constitution de rente financière. Donc en fait, ce sur quoi je voudrais insister, et peut-être que nous aurons cette discussion après lors du panel, c'est que vous n'avez pas le choix. Et c'est ça qui fait la grande différence pour moi entre l'eau et d'autres biens. Vous pouvez choisir, par exemple pour l'alimentation, vous pouvez choisir d'aller dans tel ou tel magasin, dans tel ou tel restaurant. Enfin, vous avez un choix, une possibilité de choix, par exemple pour vous nourrir. Vous n'avez aucune possibilité de choix pour votre opérateur d'eau. Vous avez un seul robinet, en gros un seul tuyau. Non seulement vous avez un seul tuyau, donc un seul opérateur qui arrive chez vous, et en plus, vous avez une obligation de consommer de l'eau. C'est impossible. La différence, vraiment pour moi, entre l'eau et tous les autres biens, c'est que vous pouvez même ne pas manger pendant plusieurs jours, vous ne pouvez pas ne pas boire pendant plusieurs jours. Donc vous avez une obligation de consommer de l'eau pour vous, mais aussi de vous laver. Donc c'est une consommation captive. Donc c'est ce qu'on appelle en économie une économie de rente. L'économie de rente, parce que c'est une sorte de monopole pour l'opérateur qui a la gestion, et il a des revenus garantis qui lui reviennent par cette consommation d'eau. Et donc, en gestion privée à Paris, eh bien, il y avait d'abord une gestion lucrative pour les privés, donc des profits très importants, qu'ils plaçaient évidemment sur les marchés financiers, et donc ça leur faisait des rentes financières très importantes. Et ce que j'ai précisé, et ce qui est important, c'est dans la perte de contrôle par la collectivité, c'est que vous avez, dans les rapports dans les modes de délégation, vous avez des rapports annuels des délégataires, que ce soit pour la concession ou pour l'affermage. Et dans ces rapports annuels des délégataires, normalement, vous avez évidemment l'information concernant le personnel, les investissements, et puis aussi les bénéfices de l'exploitation du service. Et ils ont toujours annoncé à peu près 7% de profit. Et quand nous sommes revenus en gestion publique, c'est toujours assez compliqué d'estimer, parce que nous n'avions pas la possibilité d'entrer directement dans les comptes des délégataires, mais nous avons estimé à peu près à 15 à 20% les profits que se faisaient les distributeurs sur le marché parisien. Et il y a notamment en raison de l'asymétrie de l'information. Ça aussi, quand vous déléguez le service, eh bien, au bout d'un moment, ce n'est plus que le délégataire privé qui a l'ensemble des informations concernant le service. Et puis à Paris, comme vous avez pu le voir, sur un petit territoire, il y avait 3 opérateurs. Ce qui voulait dire qu'une goutte d'eau qui arrivait, par exemple, du sud de Paris, pouvait, jusqu'au nord du territoire de la ville, de la capitale parisienne, changer plusieurs fois d'opérateurs entre le producteur et les distributeurs. Donc, un système complexe, critiquable à bien des égards. Donc, en fait, il a été critiqué par l'opposition municipale, l'opposition de gauche et des écologistes et des communistes pendant de nombreuses années. Et en 2001, il y a eu un changement de pouvoir municipal. Donc c'est Bertrand Delanoë qui devient maire, avec une majorité municipale dont je suis issue. J'étais tête de liste des écologistes dans un arrondissement de Paris. Et donc,
je passe parce que j'ai pas suffisamment de temps, mais nous avons déjà recommencé, nous avons, avant de prendre cette décision de revenir en gestion publique, nous avons renégocié les contrats. Renégocier les contrats avec les distributeurs. Et malgré la renégociation avec les distributeurs, nous nous sommes rendus compte que nous n'avions pas toujours la main mise sur le service. Alors, juste un petit point. Je voulais juste savoir, le temps qui est indiqué là, c'est le temps qui me reste ou c'est le temps sur lequel j'ai des... How is just the time is the time. It's okay. Okay, the time remaining left. Okay. Donc en novembre 2007, Bertrand Delanoë fait campagne pour être de nouveau maire de Paris, avec une majorité, avec sa majorité municipale, et grâce à un communiqué, prend une décision forte, c'est de revenir en gestion publique s'il est réélu. Donc, il annonce pendant sa campagne, cette annonce et cet engagement fait partie de son programme municipal. Nous sommes réélus en mars 2008 et donc je suis chargée de mener cette réforme à partir de notre réélection en mars. Donc l'acte fondateur, la délibération, suite à un grand débat, a été prise en novembre 2008 au Conseil de Paris. Donc on a décidé de créer la régie publique en un temps très court, puisque, comme vous avez vu sur un autre slide, les contrats prenaient fin en 2009 pour les distributeurs, 2011 pour la société de production, et nous voulions absolument ne pas renouveler même d'1 an les contrats des distributeurs. Donc on a fait ce retour en gestion publique en 1 an et demi, jusque fin décembre 2009, pour pouvoir être opérationnel le 1er janvier 2010. C'est une décision politique forte, comme je l'ai indiqué rapidement, basée, on va dire, sur 2 arguments. Un argument politique et idéologique assumé, qui est l'eau n'étant pas un bien justement comme les autres, étant un bien vital et commun, il nous semblait important d'avoir une gestion publique. Et puis un deuxième argument extrêmement important aussi, c'est que nous voulions prouver que nous pouvions améliorer la gestion du service en passant en gestion publique. Et c'est ce que je vais essayer de vous montrer par la suite. Donc, 1er janvier 2010, la Régie publique Hauts-de-Paris est opérationnelle sur tout le cycle de l'eau potable. Alors là, je veux réintervenir, peut-être d'ailleurs, juste, je vais passer tout de suite à celle-là. Donc vous voyez, Hauts-de-Paris opérationnel, de la production à la facturation. Bon, ça vous montre, de toute façon vous l'avez traduite, que nous sommes sur tout le cycle de l'eau potable à partir du 1er janvier 2010. Je reviens donc juste au slide précédent pour vous dire que cette régie publique, et peut-être qu'après il y aura des questions sur le statut de la régie. Donc c'est un établissement public à caractère industriel et commercial. Donc c'est une régie publique sans actionnaire, il n'y a pas d'actionnariat, donc il n'y a pas de paiement de dividendes. C'est, on va dire, une sorte de durée de vie illimitée, parce que seule une décision politique du Conseil de Paris peut défaire ce qui l'a créé, c'est-à-dire créer la régie. Il n'y a pas de contrat donc à temps limité. La totalité des recettes d'exploitation, et ça c'est très important, sont réinvesties dans le service, ce qui permet de financer les infrastructures, de maîtriser, même de baisser le tarif, j'y reviendrai, d'avoir une politique ambitieuse de recherche, d'investissement et aussi une politique salariale avantageuse pour le personnel, et de répondre à des exigences sociales et démocratiques, j'y reviendrai après aussi, en termes de gouvernance
et de politique sociale de l'eau. Donc nous avons simplifié le système. Comment nous avons simplifié? D'abord au niveau organisationnel. Donc ça, c'était le système avant la remunicipalisation, donc avec les 3 opérateurs. Maintenant, vous voyez, nous avons une simplification organisationnelle avec la ville de Paris, qui est donc responsable du service de l'eau, qui est aussi la propriétaire de tout le patrimoine de l'eau, donc par exemple des 10 milliards à peu près, et qui organise et contrôle le service. Et elle a donc un seul opérateur public, donc la Régie Hauts-de-Paris, qui fait l'ensemble des activités du service, donc de la production à la relation avec les usagers. Et le contrôle sanitaire de la qualité de l'eau est opéré par le ministère de la Santé. Donc, à côté d'une simplification organisationnelle, nous avons aussi cherché à montrer que nous pouvions mieux évaluer et mieux contrôler le service qu'auparavant. Donc là aussi, contrairement à une idée répandue qui est que non seulement la gestion privée est plus efficace, mais qu'elle est plus facilement contrôlable, nous avons voulu démontrer qu'il y avait au contraire un bénéfice à passer en gestion publique, en tout cas dans ce cas à Paris, avec des garde-fous, on va dire, pour l'opérateur. D'abord, il y a un contrat d'objectif qui a été signé entre la municipalité, la ville de Paris et l'opérateur. Donc je ne vais pas vous lire là les 10 principaux objectifs fixés par la mairie. Ce sont les 10 principaux objectifs. Et après, ça fait plusieurs dizaines de pages, il y a un ensemble d'indicateurs techniques très précis sur tous ces objectifs qui permet d'évaluer la qualité de la gestion et de l'exploitation par l'opérateur public. Et ce qui est important, c'est que ces informations sont non seulement données à l'administration municipale, mais ce contrat d'objectif est également évalué devant le Parlement municipal, le Conseil de Paris, donc devant les élus, et aussi devant l'Observatoire de l'eau. J'y reviendrai après, parce que nous avons créé un observatoire parisien de l'eau, un observatoire des citoyens pour l'eau, et donc qui ont toute cette information également, et donc ils peuvent évaluer le service. Donc, simplification organisationnelle, meilleure évaluation et contrôle de la gestion. Un objectif fort et à laquelle nous n'étions pas obligés, mais qui nous semblait important, c'est d'avoir une plus grande participation des citoyens parisiens dans la gouvernance du service. Donc pour ça, maintenant nous sommes en régie publique, autonome et à personnalité morale. Nous pouvons avoir un conseil d'administration. Donc le conseil d'administration, il est composé d'élus de la majorité et aussi de l'opposition. Mais il a aussi en son sein des représentants du personnel, des représentants des associations, des consommateurs et de protection de l'environnement, et aussi un membre de l'Observatoire parisien de l'eau. Cet Observatoire parisien de l'eau a été créé comme une vraie plateforme d'échange d'idées, de débats autour de la gestion de l'eau à Paris. Donc il est ouvert à tous les citoyens. Donc il y a des membres syndicalistes, des chercheurs, des conseils de quartier, enfin de diverses parties prenantes du monde de l'eau à Paris sont dans cet observatoire et ont la possibilité d'intervenir avec les services de la ville et de l'opérateur sur les sujets de l'eau. Alors, dans les différents bénéfices que nous avons comment dirais-je,
retirés de ce retour en gestion publique. Après, ce que j'ai déjà détaillé, c'est que le prix, l'augmentation du prix de l'eau avait été continue entre 1985 et 2010. D'ailleurs, vous voyez, là c'est le retour en gestion publique. Donc là, c'est la délégation. Donc, très clairement, la courbe n'a pas suivi la courbe de l'inflation. Et il y a une augmentation du prix de l'eau pendant les 25 ans des contrats de délégation. Et quand nous avons repris la gestion publique, nous avons décidé de baisser le prix de l'eau. Alors, comment? Là aussi, bon, je ne pourrais peut-être pas rentrer exactement dans les détails, mais une chose très importante à comprendre, c'est comment nous avons pu avoir des gains économiques et financiers en revenant en gestion publique. D'abord, comme je l'ai précisé, nous n'avons pas d'actionnaires, donc pas de dividendes à verser. En fait, les filiales des grands groupes, et ça avait été dénoncé dans de nombreux rapports, faisaient remonter tous les bénéfices d'exploitation à la société mère. C'est comme ça que ça fonctionne. Ce qui ne se passe plus, évidemment, en gestion publique. Donc, il y avait une ingénierie financière extrêmement complexe, parce qu'au fil des ans, ces grands groupes ont développé plus d'ingénierie financière que d'ingénierie industrielle. Et maintenant, avec la régie, on a une traçabilité beaucoup plus grande de tous les flux financiers. Donc, nous sommes en comptabilité publique, et ce type de mécanisme n'est plus possible. Donc tous les revenus tirés de la facture d'eau sont évidemment réinvestis dans le service. Ça, c'est très important. Le cycle de l'eau est une boucle. Eh bien, avec le retour en gestion publique, nous avons refait une boucle aussi financière. C'est-à-dire que l'argent de l'eau revenait uniquement au service de l'eau. Des gains aussi économiques, parce que nous passons maintenant tous les contrats de travaux en marché public. Parce que, et parfois d'ailleurs nous faisons appel au privé, évidemment. Il ne s'agit pas pour moi de dire qu'il faut éliminer tous les acteurs privés du service de l'eau, puisque on a besoin d'eux pour, par exemple, des canalisations, pour des filières de traitement, pour un ensemble de prestations de travaux que nous ne pouvons pas faire en régie publique. Le sujet était l'exploitation publique du service, mais nous passons évidemment des marchés publics avec des prestataires privés. Eh bien, ça peut paraître paradoxal, et peut-être que si ce n'est pas clair, vous pourrez me poser la question après, mais paradoxalement, nous avons augmenté la concurrence sur ces marchés. Puisque avant, en fait, les grands groupes confiaient directement ces travaux à leur filiale. Et donc il n'y avait pas de concurrence permise sur ces travaux. Et donc il y avait surfacturation, très souvent. Or maintenant c'est plus possible, puisque Code des marchés publics, marché public, ouverture à la concurrence, et je peux vous dire que sur exactement les mêmes prestations de travaux, nous avons vu des baisses de plusieurs millions d'euros à partir du moment où nous sommes passés en gestion publique, pour les mêmes travaux. Et comme vous l'avez vu, nous avons aussi rationalisé le service. Donc rationaliser le service veut dire évidemment économie d'échelle. Donc, tous ces gains que nous avons à peu près estimés à 35 millions d'euros par an dans les premières années, nous l'avons réinvesti pour un plan ambitieux d'investissement, pour un plan ambitieux en effet d'investissement, et pour une baisse du prix de l'eau relativement raisonnable compte tenu de la baisse de la consommation
qui impacte directement les revenus d'exploitation du service. Puisque si la consommation baisse, évidemment, le service a moins de recettes. Donc, baisse du tarif de l'eau, autre bénéfice, un droit effectif de l'eau à Paris. Nous avons donc, par notre politique, reconnu, on va dire, un droit à l'eau. Il n'y a pas de coupure d'eau. Haute-Paris contribue à un fonds solidarité logement. C'est-à-dire que le fonds solidarité logement, à Paris, ça aide les ménages en difficulté à payer leur loyer. Et bien là, nous contribuons pour le paiement des factures d'eau. Donc il y a des familles qui sont aidées pour payer leurs factures d'eau. Nous continuons à alimenter d'ailleurs même les squats. Nous avons signé des chartes avec les bailleurs sociaux. Donc c'est les bailleurs sociaux, c'est pour la gestion des HLM. Et comme vous l'avez vu, on a développé l'accès à l'eau dans la rue, dans l'espace public, pour tous les publics. Alors, nous avons aussi amélioré la qualité du service pour les consommateurs. Puisque, comme je l'ai dit au début, il n'y avait pas la facturation et le lien avec le consommateur, même avant 85, avait été confié au privé. Et donc c'était un point très important pour moi. Je souhaitais absolument que le service public d'eau retrouve un lien avec le citoyen, et l'usager et le consommateur. Donc il y a eu un vote pour que nous réinternalisions le service au consommateur, c'est-à-dire la facture, le centre d'appel, tout ce qui est réclamations diverses et variées. Et nous avons développé une nouvelle gamme de services gratuits, notamment le suivi des surconsommations, des fuites d'eau. On a un centre ce qu'on appelle un centre multicontact, donc c'est pour répondre à l'ensemble des usagers, des abonnés sur toutes les questions relatives au service. Et ça, là aussi, j'insiste sur ce point parce que pour moi, c'est un très bon exemple qu'aujourd'hui, on peut créer une gestion publique moderne, efficace, qui crée des emplois, comme vous le voyez, parce qu'on a créé des emplois. Il n'y a pas de turnover dans le centre de consommateurs à Paris, pour Haute-Paris, alors qu'en général, il y a un turnover très important, c'est-à-dire qu'on a une politique salariale avantageuse, et à un coût inférieur. Parce que le fait de réinternaliser, on a économisé à minima 2 millions d'euros par rapport à la prestation antérieure faite par les privés sur ce même service. Et surtout, depuis que nous l'avons créé, par un organisme indépendant, on a été élu meilleur service consommateur, client, chaque année depuis 2012, pour la catégorie distribution d'eau. Et avec un niveau de satisfaction de près de 97%. Donc on peut dire que nous avons réussi à montrer que nous pouvions être excellents aussi sur ce sujet qui était une nouvelle activité en gestion publique. Donc là, comme il me reste plus beaucoup de temps, je vais donc passer très vite sur le fait que nous avons, à côté de ça, des engagements environnementaux forts. Et on a toute une politique de protection de la ressource et de protection de la biodiversité. Donc il y avait dans l'un des premiers slides le fait que nous avons des partenariats avec les agriculteurs pour protéger la ressource. Donc rapidement, et pour que ce soit assez simple, en fait, Haute-Paris a une équipe, on appelle ça des animateurs territoriaux ou agricoles,
une équipe qui vient en soutien technique, en soutien administratif, en soutien aux agriculteurs sur toutes leurs questions relatives au mode d'agriculture durable, pour les inciter à revenir ou à aller en gestion écologique, c'est-à-dire à avoir des pratiques agricoles plus soutenables. Donc, ou aller vers l'agriculture biologique, ou même si ce n'est pas l'agriculture biologique, au moins avoir une gestion écologique des terrains. Parce que, peut-être que pour que ça soit plus clair, c'était aussi indiqué sur l'un des slides, on a 240 000 hectares de terrains de champs captants et de protection de la ressource. Et donc, évidemment, sur ces 240 000 hectares, il y a des agriculteurs. Et nous cherchons à ce que ces agriculteurs mettent moins d'intrants chimiques, évidemment, dans leur agriculture, dans leur pratique agricole. Et donc, nous avons toute une politique de soutien foncier aussi, où on achète des terrains et on passe des baux ruraux et des baux environnementaux aux agriculteurs. Et en échange, ils doivent s'engager à avoir une gestion écologique et plus durable de leurs pratiques agricoles afin de préserver la ressource en eau. C'est un des exemples. Mais ce qui permet, alors que nous faisons face à un lobby agricole très, très dur dans cette région de France, à ce que petit à petit, nous ayons de l'agriculture biologique, ce qui n'était pas le cas avant, sur nos champs captants. Alors, il y a aussi un plan climat-énergie. Alors là aussi, en quelques mots, nous avons, même avant le retour en régie avec la société de production d'eau, déjà engagé un plan de gestion des déchets, un plan de gestion des déplacements, par exemple, c'est-à-dire que le personnel est incité à à utiliser les transports en commun. Nous avons tout un plan d'énergie, de production d'énergie renouvelable. Donc nous installons des panneaux photovoltaïques sur les réservoirs. Nous avons maintenant une nouvelle source d'énergie renouvelable avec de la géothermie dans un puits dans une nappe très profonde. Bon, je n'ai pas le temps de développer, mais en tout cas tout un ensemble de mesures pour que Haute-Paris soit également innovant sur ces questions climatiques très importantes. Donc, comme il ne me reste qu'une minute, je vais donc passer à la conclusion, qui est que, en France, nous connaissons bien la délégation et la délégation de services, puisque c'est un paradoxe français. On présente souvent la France comme le grand pays des services publics, de l'administration publique, souvent d'ailleurs péjorativement vu comme bureaucratique. Mais la France est très paradoxale parce que notamment sur les services publics et sur les services d'eau et d'assainissement, c'est le pays qui a le plus délégué. Donc nous avons une très grande expérience de gestion confiée au privé. C'est le pays qui a le plus délégué, et donc nous avons les deux plus grands multinationales de l'eau et de l'environnement au monde, que sont Suez et Veolia. Et donc nous avons cette expérience française et aussi parisienne. Et je voudrais dire que 8 ans après la réforme, nous avons pu montrer que dans un contexte qui n'était pas facile, et malgré les difficultés que nous avons eues, parce qu'il ne faut pas se cacher que ça n'a pas toujours été facile de passer du privé au public, eh bien nous avons pu montrer que nous avons augmenté l'efficacité, la performance du service, organiser une gouvernance plus ouverte avec les citoyens, avoir une politique sociale et environnementale,
Et d'ailleurs, en juin dernier, en juin 2017, l'ONU, pour la catégorie transparence, traçabilité, intégrité et services publics, a reconnu, a récompensé, a donné le prix à Haute-Paris pour la qualité du service, ce qui est pour moi, parmi les nombreuses reconnaissances que nous avons eues, aussi une reconnaissance internationale que nous avons réussi à montrer qu'il pouvait y avoir une modernité de gestion publique aujourd'hui. Je vous remercie.皆さんありがとうございました。この後休憩に入りまして、午後の会場の設営等もありますので、少し休憩を長めに取らせていただきたいと思います。15時20分よりこの場でトークセッションを再開をさせていただきたいと思います。トークセッションのスピーカーにつきましてはですね、少し打ち合わせ等を行いたいと思っておりますので、打ち合わせの別室の方にご参集をよろしくお願いいたします。ということで、皆さん方お手元の質問何かあればですね、質問を書いていただいて、受付の方に出していただければ、またトークセッションで活用させていただきたいと思いますので、15時20分より再開よろしくお願いいたします。